Come on, encourage and give me a big hand if you will. Praise God. Now, we're going to get straight to the Word of God. If you have your Bibles, I want to turn with me to the book of Genesis chapter 22. Chapter 22. Now I'm going to ask those who are reading for me in vernacular from verse 1 to verse 8. Genesis chapter 22 from verse 1 to verse 8. Chapter 22 verse 1 verse 8. I desire to glide upon some of the powerful concepts that have been mentioned this morning by Reverend Mdolo. On the journey of faith. And I pray that the Lord can help us as we continue to build on top of that which has been already established in our lives. Chapter 22 from verse 1 to verse 6 or to verse 8 rather. Verse 1. Wathi emveni kwezonto uThixo wamvavanya uAbraham wathi kuye Abraham wathi yena ndilapha wathi khawuthabathe unyana wakho emnye kuwe omthandayo uIsake uhambe uye ezweni laseMoriya umnyuse khona abe lidini elinyukayo phezu kwentaba endokuxelela yona wavuka uAbraham kusasa walibopha iesile lakhe wathabatha amabini kumadoda akhe noIsake unyana wakhe waqanda iinkuni zedini elinyukayo wesuka waya endaweni abemxelele yona uThixo ngomhla wesithathu uAbraham wawaphakamisa amehlo akhe wayibona loo ndawo ikude wathi uAbraham kumadodana akhe hlalani nina apha neesile mna nomfana lo soya phaya sinqule sibuye size kuni wazithabatha uAbraham iinkuni zedini elinyukayo wazibeka phezu koIsake unyana wakhe waphatha umlilo ngesandla nesitshetshe bahamba bobabini ndawonye watsho iIsake kuAbraham uyise ukuthi bawo wathi yena ndilapha nyana wathi yena ndilapha nyana wam wathi nangu umlilo neenkuni iphina ke imvu yedini elinyukayo wathi uAbraham uThixo wazibonela imvu yedini elinyukayo nyana wam bahamba bobabini ndawonye amen. May God bless the reading of his word. I have said before, there are 4 doors in the kingdom that every child of God must remember. Whenever you study about the kingdom of God and how God operates, you always meet these 4 doors. How many doors? Talk to me, young people. How many doors? 4. The first door in the kingdom in Matthew 11 and verse 12, the Bible says, from the days of John the Baptist up until now, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. So after you are born again, you are introduced to door number 1. That door is the door that opens up for you, but you are the one responsible for pushing it. There are promises that God has given over your life that you can only enter and receive those promises on condition that you are ready to push forward. Because when God begins the work in your life, he will never end it on a negative. You don't hear me.
When God starts a work in your life, xa uthixo eqala umsebenzi ebomini bakho doesn't matter how many times you are in the valley, nokuba kukuzihlandlo ezingaphi usezantsi doesn't matter how many rough times you find yourself in, nokuba uhlangene nezinto ezinjani na doesn't matter how many painful moments you are encountering in your noba life, uhlangene nento ezibuhlungu ezininzi at the end of the day, ekupheleni kosuku God wins. uthixo uyaphumelela. Somebody shout amen. Somebody shout thank you, Jesus. So I do not know where you are right now, Andazi ukuba uphina ngoku but somebody shout push. kodwa umuntu makakhwaze Talk to athi me, push talk to me, young people, like you believe this is your confession. Shout push. tyhala. Let every demon know. Lonke idimoni malazi, Let every devil know. wonke usathana makazi. He did not begin for you to be stuck on the way. Zange aqale lo msebenzi ukuba uphele endleleni. He began it, he will complete it. Wawuqala uzawugqiba. Whether you complete it by one leg, Noba ugqibe ngomlenze omnye kodwa whether you uzawugqiba. complete with one hand, you will complete it. Noba ugqibe ngengalo enye Whether you complete uzawugqiba. with one eye, you will complete it. Noba kungeniswa elinye You uzawugqiba. are a finisher. Ungumgqibeli, You are not ungumgqibelisi. a quitter. Awungomyeki nje. Somebody shout push. Tyhala. That's door number one. Umnyango oqala lo. Door number two, Umnyango wesibini. it's a door that you find in the book of Mark chapter 9. Jesus is talking to the disciples. Kulo mnyango ofumana kwincwadi kaMarku chapter 9 uYesu uthetha nabafundi bakhe. They had been trying to cast out a demon out of a young boy, Bebezama ukukhupha idimoni kwiqwekwanyana encinane. and the demon did not come out. Eli dimoni khange liphume. Jesus comes, cast out the demon. Uyeza uYesu afika ligxotha idimoni. The demon comes out. Idimoni liyaphuma. They come to Jesus asking, Baza kuYesu babuze, how come kwenze njani? we could not cast it out? Thina khange sikwazi ulikhupha nje. Jesus answers, uYesu uyabaphendula, as you grow in the kingdom, xa ukhula ebukumkanini, not all doors you must push, ayingawo yonke iminyango ekufuneka uyityhale. but second level doors. Eminye iminyango ethile, There are some doors, there are some spirits, there are some situations, there are some circumstances that will not move until you fast and pray. ikhona iminyango ethile, zikhona imeko ezithile ezingasoze zasuka ungakhange wazila wathandaza. So door number 2 Umnyango wesibini is what I call secret pin code doors. ngumnyango odinga ipin code yemfihlo. You must know the pin code to open that door. Kumelwe ube nepin code oyaziyo ukuze ukwazi uvula lo mnyango. And I know that we are living in a generation in these end times Ndiyazi uba siphila kwisizukulwana kule ntsuku zokugqibela, where you and me need to seek God in fasting and prayer like never before. apho mna nawe kumele simfune uThixo ngokuthandaza nokuzila ukudla singenzi njengesiqhelo. Daniel understood that key uDaniel wasazi eso sitshixo when his prayers were being held by the prince of Persia, xa umthandazo wakhe wawubanjiwe emkhathini, until God sent an angel from heaven. wade uThixo wathuma ingelosi esuka ezulwini, Daniel, your prayers have been heard, wathi Daniel umthandazo wakho uviwe because he had engaged in prayer and fasting for 21 days. ngoba ubungene kule nzilo iintsuku eziyi-21. Second door in your life, Umnyango wesibini ebomini bakho, discipline yourself to live a fasted life. ziqeqeshe ukuba uphile ubomi bokuzila. Growth in the kingdom is not automatic. Ukukhula ebukumkanini abuzenzekeli. You don't grow in the things of God just because your father and your mother
father, they are organizers in this church. awukhuli kwizinto zobukumkani kuba utatakho nomamakho bengama-organizer God does not have grandchildren in the kingdom. uthixo akanabazukulwana ebukumkanini Seek God for yourself. mfune uthixo uzifunele wena. Door number 3. Umnyango wesithathu It is what I call timing doors. ngulo mnyango esiwubiza ngoba ngumnyango wexesha. Timing doors are doors that open up. They use them quite a lot in the banking systems. Yile minyango esetyenziswayo pha ezibhenki esebenzisa le technology ikhoyo. And when you open that door, you have to dial that knob and make sure that it happens in the appropriate time. If the time has run out, it locks itself and you can't open that safe. Xa uvula lo mnyango kufuneka ujije laa nobhulu ikwazi ukumelana nelo xesha. Ukuba ulibhudile ixesha uyazivalekela lo mnyango. In these end times we are living in, Kule mihla yokugqibela siphila kuyo God looks for people uthixo ukhangela abantu that have got the alertness and the vigilance of the sons of Issachar. In the book of the First Chronicles, what the Bible said, they understood the times they were living in. uthixo ufuna abantu abaqaphileyo abawaqondayo amaxesha abaphila kuwo. When you know your time, Xa ulazi ixesha lakho you know you don't play with any opportunity. uyazi uba akudlalwa ngethuba. When you understand the lateness of the hour, Xa uyazi ukuba kuxesha nini ngoku you don't serve God like a desical. awumkhonzi uthixo nje When njengesiqhelo. you understand the lateness of the hour, Xa uliqonda eli xesha you siphila don't kulo serve God religiously. awumkhonzi uthixo You njengokhoyo. understand the lateness of the hour. Xa uliqonda eli xesha You sikulo are not pushed to be in church. awunyanzela ukuba ube You are senkonzweni. not pushed to be in the choir. awunyanzela ukuba ube You are kwikwayara. not pushed to come to the service. awunyanzela ukuba uze kwinkonzweni Because you understand the time you are living in. ngoba uyaliqonda ixesha ophila kulo. Yeah. The fourth door, Umnyango wesine I love this one. yalithanda eli. This door is called the doors of presence. Lo kuthiwa ngumnyango okhona. As it is in the natural, so it is in the spiritual. Njengoba isenzeka nje kuthe endalweni kunjalo nezikamoya. When you walk into malls, Xa uhamba usiya phaa kwiimall ezi the type of the doors they have, iminyango abanayo phaya you don't push, awuyityhali, you don't use a pin code, awusebenzisi pin code ethile, you don't have a timing on them. awunalo ixesha elithile You just lowujija. get close enough to them. Uyasondela nje apha kulo mnyango They read your ultraviolet image. abe sebefunda isithombe esi sakho. And when they read your image, the doors open up themselves for you. Xa begqiba ufunda esi sithombe lo mnyango ube sowuzivulekela In the kingdom of God, apha ebukumkanini bukathixo. there is what you call doors of presence. Ikhona iminyango ebizwa ngoba iminyango yobukhona. As you graduate knowing God, Xa uye ukhula apha ekumazini uthixo from pushing ukusuka kutyhaleni to pin codes, uya kwi-pin code. from pin codes Xa usuka apha kwi-pin code to the timing doors, ube sewusiya kule minyango yexesha. from the study of time, Xa usuka ufunde amaxesha there are doors as you grow and mature as a child of God. ikhona iminyango njengoba ukhula njengomntana kathixo. You don't have to touch them. Akumelanga uyichukumise, You just have to walk close enough to them. kumelwe nje uhambe usondele kuyo And they salute you and they bow. ibe seyikusaluthi ibe They seyigoba open up themselves to ibe you. seyikuvulekela. They say, this is the daughter of the Most High. Babe sebesithi nanko onyana This is ophakamileyo, the son of the Most High. bathi nanko unyana wathixo I've ophakamileyo. got news for you. Ndineendaba In zakho. 2013, Kulo nyaka God ka-2013 is raising a standard. uthixo uphakamisa izinga.
zinga. What you pushed before, Lethu buyichala you kuqala. don't need to push now. Iyazayichala. Cards you used before, La abathixo bukade you ubasebenzisa. don't need to use them right now. Kumela kuyisebenzise You ngoku. just walk as you walk. Hamba nje. The demons are gonna bow. Amadimoni azawukhona. Satanism will bow. Isatanism izawukhona. Principalities will. When you walk with God, Xa uhamba noThixo. see it when you walk with Him, Xa uhamba naye. you won't end in a negative. Awupheleli nje kwinto engento. Ya. Ask Peter. Uza kuPetros. One day he's walking Xa ehamba. as goes to the temple. Esiya emnyangweni There is wetempile. a cripple Ebona umuntu phaya. for 38 years. Ebabona begula for 38 years. Peter says, Uthi uPetros. look at us. Sijonge. Ya. May I declare Mandithi. every problem Yonke ingxaki. and every attack Yonke into ibikuhlasela. that was challenging you yesterday. Ibikuhlasela izolo. The Holy Spirit said I should tell you. Uthi umoya ingcwele manje ukuqalela. It's over, it's over, it's over, it's over, it's over. Yeah. Greater is He that is in you Mkhulu kuwe kunalo than the kubo. one that is in the world. Kunalo sehlabathini. The problems of 2012 Ingxaki sonyaka are not ka-2012. going to hinder you this year. Asizukuvalela kulo The nyaka. half of this year, Njengoba isiqingatha salo nyaka. grow stronger, Uzawulukhula. grow higher, Uzawuphakama. grow mighty. Uzawuba namandla. Somebody shout yes, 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 yes. Ya. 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 You have cried enough. Ulilile kwanele. It's time to stand up, Lixesha lobuphakama. dust yourself, Sivuthulule. and say, devil, Uthi Sathana. you didn't get me yesterday. Uba khange undifumane izolo. This is my chance. Kodwa ngoku lixesha lam. Yeah. Somebody shout, I am here. You are not wired to backslide. Awubizwanga nje ubuphinduwe. I said you are not wired to go back to the world. Awubotshwanga uba mawubuyele elizweni. We are marching forward in the kingdom. Siyaqhubekeka sibheka phambili. Somebody shout, that's me. Yeah. In my story, as I close, Kwasisikathulwa ndivala. there is a historical account. Kukhona imbali ethile And lapha. in the historical account, we are told about Abraham. Kule mbali sixelelwa ngebali likaAbraham. Pastor Mdolo mentioned about this morning. Umfundisi uMdolo ulichaphazele libali. Abraham was called a friend of God uAbraham wayebizwa njengomhlobo kaThixo because he walked by faith. ngoba wayehamba ngokho. If we will make it in this time, Ukuba ufuna ukuphumelela kweli xesha, don't walk by your senses. ungahambi ngengqondo yakho, Don't walk by your feelings. ungahambi ngemizwa, Walk by faith. hamba ngokholo. Your Bible says Abraham. iBhayibhile ithi uAbraham, The first historical account, God appears to him. imbali yokuqala uThixo esiveza kuye. When he appears to him in his old age, Xa wayeziveza kuye kule minyaka wayenayo, God says to Abraham, Abraham, I'm gonna give you a son. uthi uThixo kuAbraham, Abraham ndiza kunika unyana. Abraham says, no problem. Uthi uAbraham akho ngxaki. But as time is going, Xa iminyaka nexesha liqhubekeka, Abraham looks at Sarah. uAbraham ujonga uSara. Sarah is 65. uSara uneminyaka eyi-65. Abraham is 75. uAbraham uneminyaka eyi-75. God says, Uthi uThixo, I'll give you a son. ndiza kunika unyana.
Abraham does what you and I do. uAbraham wenza lento nam nawe siyenzayo He moves from faith usuka elukholweni to feelings abe sesiya emizweni and flesh. abe selesiya kunyama He then says to himself, uthi apha kuye old man upstairs, tata wethu omkhulu lapha phezulu I'm going to help you. ndiza kunceda I don't want the world to laugh at you. andifuneli lizwe ze likuhleke wena Sarah, God says a son. uthixo uthi unyana But when I look at you, xa ndikujonga what do you think, Mama? ucinga ntoni nkosikazi yam From faith usuka elukholweni to reasoning. waya emcingeni From reasoning wayithatha engqondweni to feelings. wayisa kwimizwa Sarah says, uthi usara let's help God. masimncede uthixo Listen to me, convention. ndicela ninimamele convention The God you serve uthixo lomkhonzayo does not need your help in order for him to help you. akadingi uncedo lwakho ukuza kuncede That's a cheap God. uthixo lula lowo The one who cries when I cry. uthixo lilayo xa ndilila I need a God who wipes away my tears when I cry. ndidinga uthixo osula inyembezi xa I need a ndikhalayo God who lifts me up when I'm down. ndidinga uthixo ndiphakamisayo I need xa a God who ndisephansi encourages me when I'm discouraged. ndidinga uthixo okhuthazayo xa ndityhafile I need a God who stands with me when I'm down. ndidinga uthixo manam xa ndiwile That's the God of Abraham, God of Jacob, and God of Isaac. When he helped him, xa wamncedayo you know the rest of the story. niyalazi bani He ended up getting Hagar, wabe selefumana kuhagayi who was the maid of the house. lo owayesisicaka apha ekhaya And indeed, they gave birth to a son. elinyanisweni babe sebefumana indodana And the son was called Ishmael. le ndodana kwakusithiwa nguishmayeli The problem with Ishmael, ingxaki yam ngoishmayeli he may look like Isaac, wayejongeka njengoisaac he may talk like Isaac, angathetha njengoisaki he is a boy like Isaac, uyikwekwe naye njengoisaki but if God says Isaac, kodwa uthixo xa esithi isaki Ishmael would not do. uishmayeli akasoza kwazi I wish you hear me and hear me well. Because number of times ngoba amaxesha amaninzi we want to replace siye sifune ukugquma nje God's best for our own best. sithathe sifune ukubeka into yethu engcono sisuse into kathixo engcono And then we comfort ourselves. sibe sesisithuthuzela At least sibe sesithi noko I have a job. ndiwufumene noko umsetyenzayo God says uthi uthixo you're going to be a director of a company. uzaba yidirector kulaa khampani But then you say, at least ube sewusithi noko I'm a manager. ndingumanejala I've got news for you. ndineendaba zakho If God says director, ubuthixo uthi director he did not say manager. khange athi manager Keep believing him. qhubekeka I umkholele don't care how long it will take. andikhathali noba lixesha Believing him. qhubekeka I umkholele don't care what they may say. andikhathali babathini Believing him. qhubekeka umkholele If God says I'll be a director, ubuthixo uthi ndizaba yidirector I won't stop at being a nurse until I become a director. sose ndiphele ndingunesi ndide ndibe yidirector So your Bible says ithi ke ibhayibhile Ishmael was born. uishmayeli wazala When Ishmael was born, xa uishmayeli ezayelwe God appeared to Abraham. uthixo wavela kuabraham This is your own doing. wathi le sisenzo sakho kisi When you walk with me, xa uhamba nam it's my way or no way. yindlela yam okanye ayikho
I'm talking to somebody here today. khona umuntu engithetha naye ebusuku nje Maybe your time is running out. mhlawumbe ixesha lakho ucimba liyaphela They've told you, sebekuxelele bakhuza always salvation, salvation. Church, church, church every time. le nsindiso nale cawe lonke ixesha Check it, you're gonna stay unmarried. You are not gonna get married at all up until you get out there and get a man for yourself. And I'm here to declare to you, the devil is a liar and his mother-in-law. mhlawumbe kudala bekhuza besithi uyakhula awusoze utshatwe ndithanda ukuxelela uba usathana lixoki noma masala wakhe What's the use? What's the purpose? intoni injongo Go get a husband or a woman for myself outside, and then I will live the rest of my life miserable. What's the use? ukuba ndiyozithathela indoda okanye umfazi ngaphandle ndiphile ndingcungcuthe kubomi bam I'd rather wait. kungcono ndilinde I said I'd rather wait. kungcono ndilinde Painful as it is, I'd rather wait. noba kubuhlungu kangakanani kodwa mandilinde The God who brought me here, uthixo ndizise apha He will never leave me, He will never forsake me. akasosandishiye sosandlaza Somebody shout glory. Somebody shout thank you, Jesus. Never give up. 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 Yes, Lord. Never, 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 never give up. In times of trouble, in times of in Then Isaac was born. wabe selezalwa ke uisaki Somebody shout, my Isaac is coming. kwazi uthi uisake wakho uyeza Talk to me, shout, my Isaac is on the way. uisake wam uyeza I don't know who your Isaac is. andazi uba yintoni uisake Maybe wakho it's a promotion you're waiting for. mhlawumbi kukunyusela ekudala Maybe it's the ulindile. job you're waiting mhlawumbi for. ngumsebenzi ekudala Maybe it's the ulindile marriage you're waiting mhlawumbi for. kulo mtshato ekudala Your ulindile. Isaac is on the way. uisake wakho I said uyeza your Isaac is on the way. uisake wakho Maybe it's the uyeza house you're waiting for. mhlawumbi le ndlu kudala Maybe uyilindile it's the car you are believing God mhlawumbi for. le moto kudala I hear uyilindile God say, kodwa ndimva uthixo if you esithi, don't give up, uba unikezele Isaac is on the way. uisake wakho uyeza Then Isaac was born. uisake wazalwa When Isaac was born, xa usake ezalwa by the time we read our text, xa silifunda ke esi siqatshulwa kule ndawo Ishmael and the mother have been moved out. uishmayeli nomama wakhe sebegqothiwe So Isaac is with his father Abraham. uisake unotata wakhe uabraham God appears to him on the second dimension. uthixo uyavela kuye He says to him, uthi ke apha kuye Abraham, Abraham.
uthi Abraham Abraham says, here am I. athi uAbraham ndinguye lo Thixo God says, take the son, athi thatha unyana wakho the one I gave you. lo endikunike yena. We love it when God bless us. Siyayithanda xa uThixo esikelela. We love it when God promotes us. Siyathanda xa uThixo esinyusela. But do we like it when God tempers with the blessing? Ingaba siyayithanda na xa uThixo esizamazamisa pha kwintsikelelo ezi. Many Christians, Amakholwa amaninzi they are in church. alapha enkonzweni. Hallelujah, Lord, hallelujah. As long they have got a car, as long their children are in private school, as long they have got a better job, but the time when they are traced out from job, that's the time you last see them in the church. Abalapha xa izinto zabahambela kakuhle, xa izinto zibheda uyabagqibela lo mina enkonzweni. Do you love God for who he is, or you love the blessings of God for what they are? Ingabe uyamthanda uThixo eyilento ayiyo okanye uthanda uThixo ngentsikelelo akunike zona? If you love healing more than the healer and blessings more than the blesser, then your theology is out. Xa uthanda intsikelelo ngaphezu komsikeleli ithetha ukuthi ulwazi lwakho alukusindayo. Take Isaac, Thatha uIsaki the one I gave you. lo endikunike yena. Go to the mountain. Nyukana intaba. Go kill him. Hamba uyombulala khona. Abraham wakes up in the morning, uAbraham uyavuka ekuseni takes 2 of his servants, athatha izixaka zakhe ezibini takes a donkey, abe selethatha imbongolo takes Isaac. athatha uIsaki He takes 3 items: uthatha izinto ezintathu, the fire, umlilo, the firewood, inkuni, and the knife. abe selethatha imela. The fire, Umlilo, the firewood, inkuni, and the knife. nemela. They began to take on a journey. Abe sebeqalisa uhambo lwabo. It's a journey of faith. Luhambo lokho. As he begins to start walking, Xa beqala ukuhamba in his mind, kule mela he knows uyazi he made a blunder on historical count number 2 for Ishmael. ukuba wenza iphutha pha kuIshmael. So this time around, Ngeli ixesha he's not going to ask any questions. akazubuza namnye umbuzo. He's walking Uyaqhubeka a kuyahamba journey of faith. uhambo lokho. As he continues to walk, Eqhubeka ehamba. the Bible says iBhayibhile ithi after 3 days, emva kweentsuku ezintathu he lifted up his eyes, waphakamisa amehlo akhe wajonga. because on the journey of faith, Ngoba apha ekuhambeni kokho you can't look at the circumstances. awukwazi ukujongana nemeko. The journey of faith, Kulolu hambo you lokho can't look at the flesh. awukwazi ukujonga inyama. On the journey of faith, Kulolu hambo you lokho can look at your surroundings. awukwazi ujonga into You esikungqongileyo. do what David says. Wenza le